We are the earth. We are not guardians of it. We are the earth. And we are part of it. The fields is home. It's the place of life, inspiration. It's the source of energy. And I think the way that we work with it, interact with it, like being in a home itself, where we think of spaces to live and where we learn from and where we rest in. หาอยู่หากินเอาเองนะลูก รีบโต รีบโต เป็นคาถาเอา We carefully put and select the plants that are useful for making medicine or can cook food so people can engage to the forest more. อาหารวัฒนธรรมจิตวิญญาณเป็นเรื่องเดียวกันมันเป็นภาพรวมทั้งหมดในชีวิตประจำวันของคนคนหนึ่งเราอะเป็นอะไรไม่รู้เล็กๆอยู่บนโลกอะในจักรวาลอะถ้าเราอยากจะเปลี่ยนโลกอะฉันจะต้องมีอุบายและมีศิลปะอะไรสักอย่างหนึ่งให้คนมารวมตัวกันให้คนเริ่มสงสัยและมีคำถามและเขาจะเข้ามาถามเราเนี่ยป้าว่าป้าได้เปลี่ยนโลกแล้วนะมีคนที่เขาทำงานภาพรวมในการฟื้นฟูในเรื่องสิ่งแวดล้อมเขาจะบอกว่าผมว่าป้าน่ะเป็นนักขับเคลื่อนบอกว่าป้าไม่ใช่หรอกป้าแค่รู้สึกว่าโลกก็คือป้าก็คือโลกถ้าป้าอยากเปลี่ยนโลกป้าเปลี่ยนที่ตัวป้า Wonderfruit สำหรับป้ามันมากกว่าคำว่าผลไม้มหัศจรรย์นะมันเป็นที่มาของการว่าเราต้องเคารพธรรมะจะเคารพทุกอย่างมันทำให้ผู้คนรู้สึกว่าตัวเองก็มหัศจรรย์น่ะ And I think especially when we are creating space and holding space for so many people to come and experience that. I think like Peter was saying, in Thai we really believe this type of connection to spirit is a connection that's forever. Whatever we've energetically engaged today will go on beyond our physical existence. It also reminds us of our mutual responsibility in keeping nature and ourselves well and thriving, and that we all have the power to grow and also to be part of nature itself. ต้นไม้จะประกอบไปด้วยท่อน้ำและท่ออาหารฉะนั้นเขาต้องมีแรงดันในการขึ้นไป ส่งถึงยอด ใช่ไหมคะ แต่มันเป็นแรงของวัตถุชีวิต เราเชื่อว่าเราเกิดมาจากธาตุทั้ง4ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมหรือไฟสุดท้ายเราก็จากไปด้วยธาตุทั้ง4เช่นเดียวกันมาบเอื้องนะคะเราเอาภูมิปัญญาไทยมาผสมกับธรรมชาติก็จะเกิดเป็นการวิเคราะห์ธาตุเจ้าเรือนแล้วก็อาหารกิจกรรมต่างๆที่เหมาะสมกับธาตุต่างๆของแต่ละบุคคลนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดเนาะแต่ว่าพอเราได้เรียนรู้มันลึกซึ้งขึ้นเนี่ยเราได้เปิดใจทำความรู้จักการรู้ว่าร่างกายแต่ละคนมีธาตุไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบเข้าใจมันมากขึ้นเรื่อยๆทำให้มันเกิดแบบเป็นความมหัศจรรย์ขึ้นว่าสิ่งเหล่านี้มันทำได้หลายอย่างนะแล้วมันก็เป็นประโยชน์กับหลายผู้คนค่ะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักองค์ความรู้เหล่านี้ได้เห็นความสำคัญว่าธรรมชาติเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ต่อชีวิตประจำวันเรานะถ้าเราดูแลธรรมชาติธรรมชาติก็จะดูแลเรา During the festival, people come from all aspects of life and they're really retreating back to nature, back to the land. Most are coming from big cities. So when people are here, I want them to feel like it's abundant, like the sense of abundance is here. I think the new aspect that we're working around is growing the indigo here. I think with that, it's going to bring another layer. We like to give that perspective of how clothing is made, and I think people really take a sense of pride in doing that, and you're coming out with a product that you're wearing proudly. For us, it's about shifting perspective and kind of creating an alternative for life in general. Like people wonder and discover us and didn't know that something like this even exists. It's another whole dimension of its purity. It's how a land and a natural space should be and would be, and that's how we try to work with it as much as possible to cultivate the physical landscape as well as the natural materiality that it offers, and then collaborating that with creative practices and mediums and materials then can become activities and structures and performances that more people can gather and have interactions with.
In essence, the practice is a conscious moving through of space and time within the land space, and calling and relating to all the elements and being aware and constantly aligning yourself in a way of flow and in a way of balance, and acknowledging what exists beyond what the eye can see. Spiritualism doesn't have to be complicated. It can just be an act of acknowledgement and gratitude in just that simple act of planting a tree and engaging with the earth in the process.